Pêro weslayê mi decenî. Di rate nîyo ke ez pîne kerî. Darbê min a darbijin ra gonî yina, yew binê titûnî zî kî çin o ke ez bidî ser. Kam derdê mi nuseno ke ez menusî? Xeyalê mi zerra nînik da şikayî. Hewna tipya nizelqeynî yewbînana. Ez kom yo heta şêrî, de ti vacê mi ra, kerrayê mi rê helyayê xemê kesî nîyo. Kerrayê mi rê helyayê xemê kesî nîyo. Ya Rebbî, tu ra eyan o ino halê mi. Awê deron mi ser o pêseya, qey ana bi? Nê yew û nê zî didi, ini qeder nîyo. Ino qederê mi zî nîyo, ez zî zana. Ino qeder qederê mi nîyo, ez zî zana. Ez royê Dîcle ra yew çengê awê bigî. Ez hêgayê Gergerî ra jo wirdêsê herrî, koyê Baxirî ra jo destayê vilan arêdî. Belko bibo dermanê qey darê weslayê macîr cîran. Belko bibo derman qey dareyê weslanê inî macîr cîran. Embazên, kitabê şîran ê min didin, eşqê xweserî ra jona kilam, jona helbest, jona şîr mi şima rê wend. Derdê ma giran o, ma gereka derdê xwu binusî, yewbînan ra vajirê. Kitabêkî nusnênê, şaîrêkî, nuştoxêkî zonê ma nusnênê, wonenê pêro pîya zaf ercîyayê. Fikrê eyn çi beno wa bibo. Kilamêk vanê ey pêro pîya wîjdanê miletê ma yê. Fikrê yin çi beno wa bibo. Ez pêro roşnaberan, ey gi zonê ma nusenî, ey gi zonê ma de wonenê, kilaman vanê, fikrê ey dinya, îdeolojîyê xo çi beno wa bibo, pêro zaf ercîyayê, ez pêrun ra hurmet kena. Selam û hurmet şima rê.